Hi guys, how are you tonight? Belum pada tidur kan ya? Oke, kali ini saya akan membagikan sound effect slams. Di sini juga lumayan banyak sound effectnya, dan teman-teman bisa mendapatkan kumpulan sound effect ini. Tentunya di description di bawah video telah saya sertakan link downloadnya. Teman-teman bisa downloadnya di situ. Oke, untuk suaranya sendiri seperti inilah suara-suara dari slams. Gimana? Banyak sekali bukan? Teman-teman bisa mendownloadnya dan kemudian bisa memilih sound mana yang cocok buat video teman-teman. Oke, jangan kemana-mana, tetap di channel saya MJC Animation Studio, karena sangat banyak sekali video-video yang akan saya bahas nantinya. Oke, sampai berjumpa di tutorial selanjutnya, dan jangan lupa untuk like, share, and subscribe. Oke guys, see you next time.